Ja, mä just otsas tehdään niin, kahdesta otsas tasoa. Niin, Nani, provi nyt sä vesissä, siis on Pia ottaa sinua. Mulla on säkkiä. Nyt tulee sitten. No se on se oija. Se sitä kanto. No, pane käsi niin. Ja sit tuleb all, alt tuleb üles. Jah, nii. Üks ja tuli sul üles. Üks tuleb üles, kaks tuleb alla servast. Aha. Ja siis tuleb üks alla, üks üles ja kohe niimoodi. Näed. Tahad proovi. Aga siin pead niimoodi hoidma, saad aru. Ja. See tuleb üles. Ma tulen teisel pool. Siis tuleb... Mis sa teete praegu? Põrjelööd. Siis tuleb alla. Ja, see läheb alla. See on marunud mulle üles käes ees. Järgmine kõrv. Järgmine kiiruvõtta. Ja nüüd tuleb ülevalt alla. Ja kui sa võtad alt üles, siis järgmine läheb ülevalt alla. Aga võtta, siit peab vaatama ka, et need lõngad tulevad kõik järjest. Ja. See on liiga peenike, ühesõnaga. Ja. No, tuleb küll. Üles. Tuleb. Alla. Alt üles. Siit tuleb üles. Ja siin on ka vaatatud.